Reedel 15. jaanuaril võttis kontserni Viru Keemia Grupp juhtkond vastu otsuse konserveerida Kiviter tehnoloogial töötavad põlevkiviõlivabrikud nafta jätkuva märkimisväärse hinnalanguse tõttu. Põlevkiviõli tootmine jätkub 3 Petroter tehnoloogial töötaval põlevkivi ümbertöötlemise tehasel, mille tarbeks toodab kivi VKG Ojamaa kaevandus. Kiviteride konserveerimise otsus on tingitud üheselt nafta maailmaturu hinnalangusest. Hinnalangus on olnud niivõrd järsk ja see tõepoolest ei jäta meile muid võimalusi pikaajalise perspektiivis ellu jäämiseks. Ehk siis me muutume mõnevõrra väiksemaks ettevõtteks, aga seevõrra ka efektiivsemaks. Ehk siis me jätkame tööd 3 Petroter tehasega ja kaevandame jätkuvalt 3 miljonit tonni põlevkivi. Kas Pariisi lepped võivad mõjutada Eesti energeetikat? Eesti põlevkivitööstus, energeetikatööstus tervikuna on arvestanud Euroopa eesmärke juba aastaid, kümneid ja tegelikult Euroopa keskkonnapoliitika on isegi rangem ja konkreetsem, kui seda on Pariisi lepped, nii et selles mõttes Pariisi lepped ei mõjuta Eesti energeetikat. Sellel nädalal alustavad kontserni ettevõtted konsultatsioone Keemikute Ametiühingu ja Töötukassaga töölepingute ülesütlemise tagajärgede leevendamiseks. Seoses õlivabrikute konserveerimisega väheneb töökohtade arv kõige rohkem VKG Oilis, kuid ka teistes kontserni koosseisu kuuluvates ettevõtetes. VKG kaevandused, VKG Energia, VKG Transport, Viru RMT ja kontserni emaettevõttes.